Jeśli potrzebujesz czcionki, której nie ma w systemie Windows, możesz pobrać nową z wielu stron internetowych, które posiadają często bogatą ofertę. Aby zainstalować pobrane czcionki w systemie Windows, po pobraniu ich i ewentualnym rozpakowaniu, kliknij na plik czcionki prawym przyciskiem myszy i wybierz opcję Zainstaluj. W systemie Windows XP zamiast tego musisz przenieść pobrany plik do folderu C Windows Fonts. To wszystko. Zainstalowana czcionka jest dostępna we wszystkich programach do edycji tekstu.